Kedamtang 2016 aningkan Karbi Anglong ahavar along Bharatiya Janata Party rat chori asong KAAC along kecharidet pen non an kedamtang pulote ningkan 12 BJP kechari arta nangplengtanglo. Bangso angbong KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen bor-iponsi penang an a-constituency along abangke inglong arlok pen danglok rongso rongbot anta tovar paleponlo. Bonta ke-ongdung adim along abangke nonpu anta tovar keledamde pen rat kacheleng kesung thektik thektik adim nonpu anta dolang. Lasonthotsi lakha 9 Amreng constituency angkang polling station 457 Sarucha angkang Umju arong arat atum bang bang arong bang ahavar along digital pen smart city nangmandet aphi ta digital atovar lapen smart city kali smart arong anta thekdun longlelang. Bangso Umju along kedamji aphan mesen atovar kali nonpu anta keng pen damvong ingnam ajo atovarsi chelengdun nangbomlang. Keso ke-un-e ahut 108 ambulance pen keso kachepon longji kalisi smart ambulance pe aja-e pensi keso aphan charchongpon nangbomlang. Lang-iktha bangso visual. Ahok, visual ketheklong pen ta matha un-epin rat atum kesung pensi ningkan ningkan sitame chechak nangbomlo. Visual along ketheklong ateng pulote lapu keso thektik banghini atum pe aja-e pensi kecharchongpon nang. Lata tovar kemesen kali, chek hongni hongthom thon krai krai a-um ke lang kethe arlong ajo athaksi ok chekomrom pen ketaroipon nang. Methang aphan tong cherai poma mate keso abang aphan tong pajok poma pu ansi kematha kesung nang. Bonta lapu-an angbong sitame Rina Terangpi KAAC along ningkan 10 EM anghoi khitdet pen amethang a-constituency aphan ko-ansi kachelang ma, laso angthek abangke rat atum pe aja-e pen keso kachepon nang ta isi angthek. Ahok, Umju arong amekar Jira Laikhaden achor Setet Larom keso thektik apor ahut Jirikindeng along an keso kacheponji aphan tovar kachechot kalisi lang kethe arlong athak chek don roi roi along pen pe aja-e pen kacharchong pensi keso chepon nanglo. Lasi lapuson angthek nangkeklangbom abangke kachingthur putong hokpon poma mate kachingthur thelang angtheklo. Non malom PMGSY, SOPD pen danglok Assam Mala pen tovar kasemar hangjo hanghai apor sitame Amreng ahavar abangke tovar semarpon un-edetlo ma? Mate EM Rina Terangpi kabor-ipon kavedet ajoklo ma? Ajat sitame KAAC ahin pen langponra tovar semar pipon asonte rat atum ale longji. News report, KATV News.